Assalamualaikum, hai guys, welcome to my YouTube channel. Jadi di video kali ini aku akan buat favorit squishy common. Maksudnya itu aku squishy favorit yang common. Dan ini dia, aku akan nunjukin ke kalian. Lalu kalau kalian mau lanjut videonya, let's get started. Yang pertama itu aku punya pumpkin. Walaupun ini enggak slow dan agak keras kalau di squeeze, terus nggak ada gantungannya, tapi aku suka ini soalnya muat di tangan dan warnanya juga fresh. Lalu aku punya onsen ban, ini yang medium, harum, dan ini agak slow. Aku suka ini soalnya ini slow, terus warnanya fresh. Lalu ini tuh muat di tangan, dan ini soft banget. Yang ketiga aku punya apple. Aku favoritin ini karena ini fresh, walaupun nggak slow, tapi ini fresh dan nggak terlalu soft, tapi aku suka banget. Yang ketiga ada Hello Kitty. Walaupun menurut kalian ini nggak bagus, tapi menurut aku bagus karena ini lembut banget, lembut kalau dipegang, kecil, unyu-unyu, dan harum banget kayak jajan. Lalu yang keempat, aku punya butter bread cheese. Aku suka ini karena harumnya itu benar-benar kayak keju, benar-benar kayak keju. Lalu ini agak slow, ya ini slow. Dan ini aku juga rawat, walaupun udah agak crack di sini sedikit. Tapi ini juga termasuk squishy yang aku rawat. Lalu yang keenam, aku punya ini yang strawberry. Kenapa aku suka ini? Walaupun ini kecil, nggak slow, nggak soft, tapi ini tuh bener unyu, karena aku itu suka kaman yang imut-imut, yang unyu, makanya aku bilang ini squishy favorit kaman aku. Baru yang ketujuh, aku punya panda ban aku yang satuan yang sudah butak itu, aku sudah kasih ke temen, soalnya itu sudah butak sekali dan ini masih fresh. Aku suka ini soal muat di tangan, imut, punya Vita, lalu masih bagus warnanya, putih dan soft banget walaupun nggak slow. Ini soft banget guys. Lalu yang terakhir, nih habis. Yang terakhir aku punya melon squishy bun. Aku suka ini karena ini itu slow raising, soft dan harum banget kayak coklat. Walaupun gantungannya sudah copot ya. Ini slow raising. Jadi ada 8 squishy common yang aku favoritin. Dan ini juga. Dan aku juga punya cabai. Ini koper aku. Jadi kita hitung ya.
aku punya pandaban yang aku sukai. Lalu aku punya melon squishy yang aku favoritin. Lalu ada apple. Ada medium gitu, bukan jumbo. Ini medium pumpkin. Lalu ada mini strawberry, mini Hello Kitty, butter briefcase medium, dan yang terakhir itu Anson Bun. Menurut kalian, yang paling kalian sukain di squishy favorit kamen aku itu, kalian tinggal komen di bawah ya. Kalian bilang yang mana yang paling kalian favoritin, komen ya. Dan ini dia. Jadi yang paling aku sukain dari 8 squishy kamen aku ini, yang melon. Soalnya ini tuh benar-benar soft dan harum, juga warnanya fresh banget kayak roti beneran. Ya, jadi ini aja squishy aku. Jangan lupa untuk kalian like, comment, and subscribe. Mungkin ini saja, kalau ada kesalahan maaf ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa komen ya di bawah.